На площади «Минутка» с самого утра собираются тысячи людей. Жители со всех районов республики вышли в футболках с портретами именинника сегодняшнего дня, национального лидера Владимира Путина и первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Мы пришли с коллективом, у нас ещё много наших детей пришло, старшие классы. Весь город вышел, чтобы поблагодарить Путина за его вклад в нашу республику. Ну, с днём рождения, Владимир Владимирович! В разноцветных футболках люди заполнили главный проспект столицы так, что каждый участник сегодняшнего праздника становится частью огромного российского триколора и чеченского национального флага. Длина каждого из них составляет более 2000 метров. Возглавляет колонну демонстрантов глава региона Рамзан Кадыров. Вай бахетчул совбевлла дона, хьабаьхкина нах, гӀала юьзна нах бу дона, хьалха массо елча нах бу. Они дона действительно хотят выразить свою благодарность нашему президенту, национальному лидеру, великому патриоту Владимиру Владимировичу Путину. И действительно, благодаря Владимиру Владимировичу Путину у нас сегодня порядок, процветание и политический, и экономический, и социальный. Поэтому мы хотим выразить свою благодарность нашему президенту, верховному главнокомандующему Путину Владимиру Владимировичу. По данным МВД, на улицы Грозного сегодня вышли свыше 100 тысяч человек. В руках они держат баннеры и транспаранты с изображениями людей, которые в буквальном смысле спасли чеченский народ от гибели. Впереди шествия несут огромные флаги страны и республики. Удачи во всех делах, во всех начинаниях! Успехов во всём! Весь народ ликует, у всех радость на лице. Мы пожелали Путину, чтобы он продолжал ту же политику, которую он сейчас проводит. Россин паччахьа дерриш ден даздеш, иштта самукъане сакъоьруш ду-кх. Кто с нами, тот должен быть обстоятельным. Быть патриотом — это обязательно. Мы не приемлем здесь зло и безнравственность и не дадим нас сломить ложным партиям. Конечной точкой шествия стала площадь перед центральной мечетью, где установлена сцена. Перед началом праздничной программы звучат гимны России и Чечни, после чего перед участниками акции выступает Дукуваха Абдурахманов. Когда великий Ахмат-Хаджи Кадыров, наш национальный лидер, первый президент, здесь поднял знамя мира, знамя чеченской государственности, знамя чистоты ислама, именно Путин поддержал нашего национального лидера Ахмат-Хаджи Кадырова. И именно Ахмат-Хаджи Кадыров единственный тогда из региональных лидеров, когда на грани катастрофы была Россия, Путин пришёл это время к руководству России, именно Ахмат-Хаджи тогда стал рядом с ним. Когда на эту площадь, где мы стоим, пришли враги из 53 государств. Ценой своей жизни он вывел нас на путь мира и созидания, уходя в бессмертие. Тем временем люди продолжают прибывать на главную площадь столицы. Сегодня в Грозном установлен новый мировой рекорд по созданию живого государственного флага. Все участники шествия одеты в футболки с изображением Владимира Путина и Ахмата-Хаджи Кадырова. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Дала барт цхьаъ болуш ирсе дахийла хуьлийла вай дона. Тахана дона, хьан дӀахьаьжча гуш берш кхин нах бу, со сой дона, жимстаг хеташ ву, сайна воккха хилла вац, сан дукха вахар санна. Цундела Дала мукъ лахь кхана ирсе хир ю-кх вай дона. Дала барт цхьаъ беш Дала хир дойла вай дона. Вай тахана арадовлар, тахана гулдарар дона. ХӀораммо шен-шен дона агӀор тидар ду, вай дона бохург ду дона. Тахана вайна Нохчийчохь хуьлуш болу хиламаш дона, керла деш йолу гӀаланаш, вай таӀийш йолу экономика, вай хуьлуш йолу политический юханехь дона вай авторитет, тахана ша дерриге а дона, вай нохчо хилар, тахана вай бусалба хилар дона, вай мохь тоьхна ала йиш йолуш, вай таханлера дахар хазлуш вайн дона, вай тахана маьрша дахарна вай реза ду аьлла арадевлла ду-кх вай дона. ХӀунда аьлча дона, вайн дагадогӀу селхане вай муха хилла чохь дона. Вай томар хӀун лелийна вайна хаьаш ду, тахана вай ирсе хир вай хӀун деза вайна хаьаш ду дона. ХӀунда аьлча вай нохчийн къомо 2003 году дона, на референдуме дона, шен выбор йина дела дона. Тахана вай республикахь сформированы все ветви власти дона. Тахана вай образование болх беш ю, спорт дона хьалойбуш ю, культура дона, хӀун ю хууш къам дона, юханехь дона дӀахӀуттуш ду. Тахана промышленность вай дона, хила ма-еззара на новый уровень дӀахӀуттуш ю. И ша дерриге а дона, хӀун дона аьлча, нохчийн къоман барт хилар ду-кх дона. Нохчийн къоман барт мичахь хилла дона, во главе с нашим первым президентом Ахмат-Хаджи Кадыровым дона, вайн дона, поддержка еш, вайн с первых дней дона, вай Нохчийчу а вогӀуш, Нохчийчохь долуш долу хьал дона, ша дерриге а нисдан деза аьлла араваьлла волуш дона, благодаря нашему президенту, нашему национальному лидеру, дона, верховному главнокомандующему Владимиру Путину ду, хӀунда аьлча и, безусловно, дона, цхьаммо хьан хӀуъа дац, и аспар дан йиш яц, и далур долуш дац. ХӀунда аьлча Нохчийчохь дона, вай, мы помним дона, самые тяжёлые дни нашего дона, народа, нашего дона, региона. Путин прилетел и сказал, что с вертолёта Грозного вид страшный, надо восстановить Грозный. С тех пор все федеральные чиновники начали приезжать в город Грозный, нашу республику, начали обращать на нас внимание, начали выделять финансовую дона, поддержку. И мы все вместе начали восстанавливать наш город Грозный, наши сёла и районные центры. Сегодня мы видим восстановленный город Грозный, восстановленная республика, восстановленная экономика, восстановленный авторитет нашего народа. И мы должны этим гордиться и дать правовую оценку. Сегодня мы вышли сказать слова благодарности нашему великому патриоту, нашему национальному лидеру, верховному главнокомандующему Владимиру Владимировичу Путину, что мы действительно помним и никогда не забудем те самые трудные дни, которые были у нашего народа, и как нас поддержал наш президент Владимир Путин. Мы сегодня говорим слова благодарности всему чеченскому народу, который поддержал нашего президента, нашего первого президента Ахмат-Хаджи Кадырова, дона. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, дона. Дала барт цхьаъ болуш ирсе дахар дойла вай, дона. Глава республики также в своём выступлении отметил, что никакие вылазки террористов не смогут испугать народ. В пример он привёл позавчерашний взрыв, который оставил сиротами 16 детей. Хьо арадолу, дона, десятки, сотни тысяч адам ду, дона. Тахана вай машар, вай, дона, вай барт, вай хилла болу, дона, кхиамаш галбахьарчу, дона. Шаьш нохчий бу, со хӀара ву боху арабевлла нах бу, дона, интернет чохь язйо, вукхахь язйо, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цӀена нохчий, дона, цкъа а нохчийн къоман дуьхьал хила йиш ма яц. Нохчийн къоман, дона, нана ялхо йиш ма яц. Вайн, дона, селхана томар хилларг вайн республикехь дицдан йиш ма яц. Хьовсийша, дона, томар, дона, 16 бер цхьана дийнахь байракх дина, дона, да воцуш. Дай боцуш тӀехь 16 бер, дона. Да воцуш, да мила ву ца хууш волчу стага ван эккха а эккхина, дона. Пхиъ вайн накъост вевина, церан 16 бер ду и пхи стаг, дона. Цундела вай, Ахьмад-Хьаьжа, шу бахара, вай дайа ца деза, вай даха деза, дона. Вай, дона, тоьлла дахар хила деза вай, дона, дуьнен чохь, дона, бусалба дин, нохчийн къомо, дона, моццал хаза ду и гайта деза, и вайгахь тахана гайта йиш ю, хьовсийша, дона, независимость ю, маьрша дош ала ю, дона, тахана независимость, дона, нохчийн къомо санна независимость цхьа а къам дац кхидӀа. Вай дуьззина, вай бусалба ду ала йиш йолуш, бусалба дин мохь тоьхна лело йиш йолуш, дона, вай нохчий ду ала йиш йолуш, вай мотт бийца йиш йолуш, дона, государственный язык бу, вай дӀаязйина долуш, дехаш ду-кх вай, дона, кхидӀа. Тахана, дона, хьан мукъ баьхча вай дахар ду отдельно, дона, от всего дац, дахар дац вай, дона, вай экономика, дона, вайн латтор яц, вай нефть доьхчи, вай образование ахча выделить ца дало вай кхин, не говоря о других, дона, направлениях. Дин а цхьа образование, дона, вай латта ца ло вай кхин. Цундела, дона, вай къомо йина выбор в 2003 году на референдуме, мы хотим жить в составе России, дона. И дош лардеш, массара деша а доьшуш, массара къахьоьгуш, вай бертахь даха деза. Для этого у нас есть все возможности. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда шуна массарна тахана ара а довла, дона. Вай барт хилар, вай цхьаъ хилар, вай, дона, вай къомо йина йолу выбор в 2003 году мы сегодня ещё раз подтвердили, дона. Дала аьтто бойла. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Настроение собравшимся на площади поднимают звёзды чеченской эстрады. Навыки кавказского танца демонстрирует и глава Чечни. Дала массо а адам могуш-маьрша латтойла. Дала дика латтойла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Мы очень рады за наш город, за нашего президента. Безопасность участников шествия обеспечивает чеченская полиция. Более 100 тысяч адам арадаьлла ду, дона. Хазна санна самукъадаьлла ду, халкъах теш ду шуна ма-гарра, дона. Сегодня день рождения президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Безопасность населения обеспечивает в полном объёме. люди гуляют. Сплочённость и единство демонстрируют сегодня участники праздника. Этой масштабной акцией жители Чечни решили ещё раз показать своё отношение к политике президента страны Владимира Путина. Алхазур Керимов, Ахмед Джабраилов, Эмир Тагаев, Стамир Хаджиев, Ибрагим Налаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.